Mae'r Senedd yn newid. Tan yr etholiad hon, roedd 40 aelod yn dod o etholaethau ac 20 fel top-ups o rhanbarthau ar draws Cymru. Nawr mae'r Senedd yn tyfu o 60 i 96 o aelodau, gyda 15 o etholaethau yn rhoi 6 aelod o'r un yn y Senedd. Fel rhan o hyn, mae system rydyn ni'n defnyddio i dewis aelodau'r Senedd yn newid. Y tro hyn, bydd un papur pleidleisio i bob etholwr ac ar y papur hwn bydd rhestr o bleidiau ac ymgeiswyr annibynnol a bydd pob enw sydd wedi cael ei enwebu i fod yn aelod o'r Senedd ar y papur. Bydd y system newydd yn defnyddio'r fformula dyhont i benderfynu faint o aelodau mae pob plaid yn cael ym mhob etholaeth. Byddaf nawr yn defnyddio esiampl ar sail poliau diweddar i ddangos sut mae'r system yma'n gweithio a faint o seddi byddai pleidiau'n cael gan defnyddio'r system hwn yn yr esiampl rydw i penderfynu arno. Peidiwch â poeni gomod am y rhifau eu hunan, jyst dilynwch am y methodoleg. Yn yr esiampl hon, mae Plaid Cymru wedi derbyn 31.7% o bleidlais, mae Reform UK wedi derbyn 27.1, Llafur 17.1, y Ceidwadwyr 11.4, y Gwerddion 7% a'r Democratiaid Rhyddfrydol 5.7%. Fel y blaid gyda'r nifer uchaf o bleidleisiau yn yr etholaeth hon, mae Plaid Cymru yn derbyn y sedd cyntaf. Nawr, rydym yn cymryd nifer o bleidleisiau cafodd Plaid Cymru ac yn rhannu hwnna ag 1 plus y nifer o seddi maen nhw wedi cael hyd yma. Felly rydym nawr yn haneri nifer o bleidleisiau cafodd Plaid Cymru, a na mae Reform ar y brig a maen nhw'n derbyn yr ail sedd yn yr etholaeth. Ar gyfer y trydydd rownd, rydym nawr yn haneri nifer o bleidleisiau cafodd Reform, ac mae hynny'n rhoi Llafur ar y brig a maen nhw'n derbyn y trydydd sedd a mae person cyntaf ar ei rhestr nhw yn cael ei ethol i'r Senedd. Mae hwn yn cario ymlaen, rydym nawr yn haneri nifer o bleidleisiau cafodd Llafur a mae hynny'n rhoi Plaid Cymru nôl ar y top. Rydym nawr yn rhannu nifer o bleidleisiau Plaid Cymru ag 3 a mae hynny'n nawr yn gadael Reform nôl ar y top. Felly mae Plaid Cymru wedi derbyn yr ail sedd i nhw a mae Reform yn derbyn y ail sedd nhw a mae hynny'n gadael y Ceidwadwyr ar y top. A na mae'r Ceidwadwyr yn derbyn y 6ed sedd yn yr etholaeth, a dyna sut mae'r seddi wedi cwmpo. 2 i Blaid Cymru, 2 i Reform, 1 i Llafur, 1 i'r Ceidwadwyr. O dan y system newydd, ni fydd is-etholiadau rhagor. Os mae sedd yn mynd yn wag trwy marwolaeth neu aelod yn ymddiswyddo, bydd y sedd yn cael ei gynnig i'r person nesaf ar ei rhestr nhw, os maen nhw dal i fod yn y plaid ac yn dal yn fodlon i fod yn aelod o'r Senedd. Os oes neb ar ôl nhw ar y rhestr, mae'r sedd yn aros yn wag tan yr etholiad nesaf mewn 4 blynedd. Dyna sut mae'r system pleidleisio newydd yn gweithio. Rwy'n gobeithio bod hynny wedi esbonio'n digon da i chi. Cofiwch chi bleidleisio ar y 7fed o Fai. Lloyd Warburton ar gyfer y Cymro ym Mae Caerdydd.